Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu jamaah pengajian yang sangat-sangat tiang hormati, sendeqman tiang pelungguh melangsungkan pengajian niki, tiang ngiring pelungguh sami teberhadiah falal Fatihah. Pertama, buat junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para khulafaur rasyidin, timpal keluarga, pamili masing-masing. Mudah-mudahan tiang pelungguh eraq mauq syafaat dengan beliau di hari kiamat. Bibarakatil Fatihah. Sekedue, tipaq arwah para alim ulama, para aulia, para mufassirin, muhadditsin, wal fuqaha'il faqihin, wal usuliyin, wal sufiyin, al muhaqqiqina fid din, tipaq arwah para tuan guru tiang pelungguh, terutama sekali siq araq leq Kelurahan Sekarbela niki, mulai dengan siq paling lingsir sampe saq paling bajang, terutama sekali siq sampun bilin tiang pelungguh, termasuk dalam hal niki almaghfurlah Tuan Guru Muhammad Rais, Tuan Guru Haji Mustafa, Tuan Guru Syafi'i, Tuan Guru Hambali, tuan guru, tuan guru isiqne bau siq tiang sebut sekeq-sekeq. Mudah-mudahan tekicanin kuburne jari taman surge, dan tiang pelungguh sebagai murid-murid saq masih mangkin iriki, antiq tekicanin mewarisi ilmu pengetahuan siq berkat bermanfaat dunia akhirat, dan mudah-mudahan tiang pelungguh tekicanin umur panjang, sehat walafiat, selalu berbuat taat, tejoqan dengan berbagai macam maksiat. Mudah-mudahan endah tiang pelungguh tekicanin iman saq kuat, Islam siq sempurne, lalu tiang pelungguh tekicanin mendapatkan rezeki dengan cara halal, mudah, barakah, berlimpah, sampai temeninggal dunia dalam keadaan husnul khotimah, jari sangun tiang pelungguh beribadah, sehingga eraq mudah-mudahan tiang pelungguh tetauang, tetoloq sida-sida Allah Ta'ala leq Jannatul Firdaus kanca para ulama dan aulia niki, bibarakatil Fatihah. Kemudian saq terakhir, tipaq arwah inaq amaq te, semeton jarin te, papuq-papuq te, baloq-baloq te saq pade juluan ninggal dunie, mudah-mudahan pade tekicanin, teampunin dose salaqne, teterimaq segale macem amal salehne, tejarian kuburne jari taman surge, ndaq tejariang jari jurang nerake. Siq sakit-sakit, ande tekicanin sehat walafiat, panjang umur. Tiang pelungguh saq sehat-sehat masih mangkin niki ande tekicanin sehat terus-menerus, panjang umur dan rajin beribadah. Isiq pade susah ante tekicanin seneng, siq kesulitan ante tekicanin kemolahan, siq sangsare ante tekicanin bahagia. Kemudian siq pade musafir, mete rezeki, mete ilmu, baik luar daerah maupun luar negeri, ante tekicanin rezeki dan ilmu siq berkat bermanfaat dunia akhirat. Siq sedang menempuh perjalanan, baik melalui udara, melalui laut maupun darat, ante sampai tipaq tujuan dan kembali kampung halaman, terutama sekali Al-Mukarram Tuan Guru Haji Mujibur Rahman. Mudah-mudahan tekicanin tetap dalam keadaan sehat walafiat. Atalallahu umrahu liyursyidana ila sabilir rasyad wa ila sabilis salam. Kemudian mudah-mudahan ne pade tejoqan berbagai macam fitnah, balaq, kesengsaraan. Kemudian ante tekicanin sukses napi cita-cita dan hajat. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh tetoloq kance ie pade eraq leq Jannatul Firdaus bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ذكرنا قرة أعيننا مصطفى مولانا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وتب علينا ولوالدينا ولأجدادنا ولجداتنا لإخواننا، لأخواتنا، لأخوالنا، لخالاتنا، لأعمامنا، لعماتنا، ولمشايخنا، لمشايخ مشايخنا، أساتذتنا، لمن له حق علينا، ولكافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم افتح قلوبنا فتح العارفين، وعلمنا علوم الأنبياء المرسلين، واجعلنا من العلماء العاملين، وأكرمنا بكرامة الأولياء العارفين، وانفعنا بما علمتنا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. والحمد لله رب العالمين. Al-Mukarramun, para tuan guru, para ustaz, bapak-bapak, ibu-ibu, semeton jarin tiang, jamaah pengajian yang sangat-sangat tiang hormati. Pertama-tama tiang nunas maaf leq pelungguh sami bahwa tiang niki mengikuti napi pekayunan panitia untuk napi nyuruq tiang melinggih leq kursi niki. Jadi, anteq ndaq mubazir, maka tiang tokolin, ye. Mule jari biase, nggih. Maq idap raje idap niki. Tokol leq atas. Laguq niki untuk memanfaatkan fasilitas anteq ndaq mubazir, hanya sekedar toloq doang, ye. Maaf, tokolin jari niki tiang. Si kedue, Bapak Ibu, memang lamun masih bajangan laeq jaq berembe-rembe entan ti bau tokol tanpa beselangga. Sengaq keng masih kuat. Mangkin niki jaq tiang merase toaq, wah niki jari. Jari harus tebanyak beselangga untuk membantu keng niki. Bahkan tiang gitaq niki para ustaz-ustaz saq bajang, terutama sekali siq tamatan Yaman, ya, alumni-alumni Yaman, ngadu tali sandang niki tiang. Ngadu tali sandang, kadang-kadang piaqne siq, niki kan tene, kengne niki taoqne toloq, terus muter, ngadu maraq ring niki tiang. Kejengkune kancene bedait. Jari ndeq uwah sakit keng, ndeq uwah lelah beselanggah mite kursi. Nah, niki adalah untuk napi membantu kemungkinan ini ne kadang-kadang terlalu membungkuk, tian sakit, en terlalu ngangas, keng kadang-kadang ndeq ne bau lomboq. Nah, niki aran jaq wah sikin lemah, sikin toaq, sikin lemah, sikin toaq, sikin lemah, karaq memang maraq nike lah siq tiang pelungguh tekicanin Bapak Ibu. Kemudian saq kedue, napi yang gen tiang sampaikan niki kemungkinan besar pelungguh sami sampun pade pirengan, sampun pade mauq pengajian isiq terus secara istiqomah leq masjid niki. Mudah-mudahan walaupun tiang pelungguh sampun pirengan ie, namun niatan sebagai cara tiang pelungguh mutalaah. Karena Imam Ghazali mengatakan, "Sam'ul mas'alati alfa marratin khairun min sam'il alfi mas'alatin marraton." Tiang pelungguh pirengan sopoq masalah 1000 kali, jelas lebih bagus daripada mendengarkan 1000 masalah araq sekali. Jadi 1000 masalah, Bapak Ibu, artinya 1000 masalah tiang pelungguh dengah sekali mungkin ndeq naraq tiang pelungguh inget sekeq-sekeq. Laguq lamun sekeq masalah, sekeq ilmu maksudnya dalam hal niki, tiang pelungguh dengahkan 1000 kali, maka akan mendarah mendaging leq dalem sanubarin tiang pelungguh. Jangankan sampai 1000 kali, Bapak Ibu, memang menurut teori, lamun tiang pelungguh bau melafazkan atau mendengarkan sopoq ilmu sampai 200 kali, sampai hari kiamat ndeq tiang pelungguh jaq lupaq. Lamun tiang pelungguh dengan 200 kali, napi lagi 1000 kali maraq basen Imam Ghazali nike. Oleh sebab nike, Bapak Ibu, in pelungguh sami sampun pirengan napi gen tiang sampaikan niki, sampunan paran sebagai lazimul faidah. Artine, ie penaoq isiq babar bengan, ndeq naraq peningketane, monoton. Mungkin dalam ilmu-ilmu selain boleh jadi maraq nike, Bapak Ibu. Tetapi lamun dalam ilmu agama maraq napi baosan Imam Ghazali si baruq niki. Sekeq ilmu tiang pelungguh dengahan 1000 kali lebih solah daripada mendengarkan 1000 masalah araq sekali. Dalem sopoq riwayat, Bapak Ibu, tiang ijazahin riwayat niki, tiang mauq ijazah lengan Al-Maghfurlah Tuan Guru Khalid. Tuan Guru Khalid niki bijen daripada Tuan Guru Ibrahim saq paling lingsir, saq masih mangkin leq Mekah tiang. Kemudian beliau niki teijazahin isiq Musnidul Alam. Musnidul Alam niki artine musnid dunia dalam ilmu hadis ialah Syekh siq terkenal leq Mekah, sanget waraq, sanget tawaduk, niki Syekh Yasin Al-Padani. Syekh Yasin Al-Padani niki tetep neziarahin siq Syekh Khalid, bahkan leq taun 1988, taun 1978, laeq waktu leq Islahuddin, para santri dan para masyayikh waktu nike teijazahin isiq Syekh Yasin Kutubus Sittah. Niki adalah ijazah am, ijazah umum. Adapun pengijazahan sopoq-sopoq matan hadis terhadap salah sopoq murid, maka niki adalah termasuk ya ijazah khos, ijazah secara khusus. Maka Syekh Yasin mengijazahkan salah sopoq matan hadis tipaq Syekh Khalid Ibrahim Al-Khalidi, isiq meriwayatkan tentang leq sopoq waktu Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumpul melinggih kance para sahabat-sahabat senior, terutama sekali siq waktu nike saq gen bakalan jari Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali bin Abi Thalib. Sewaktu nike, Bapak Ibu, tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam metakon, beketuan tipaq Abu Bakar Siddiq. Napi basen Rasulullah, "Ya Aba Bakrin, hal tuhibbu syai'an minad dunya?" Ni. "Eh Abu Bakar, yaraq keq masalah keduniaan siq demenang de?" Ni. "Araq keq masalah keduniaan siq cintain de? Apakah araq cintain de leq dunie ni?" Maka Abu Bakar Siddiq bebase, "Na'am ya Rasulullah, ana uhibbu minad dunya thalathan." Kaji niki mencintai telu macem leq dunie niki. Telu macem siq demenan kaji. Pertame adalah al-julusu baina yadaik. Tokol leq karepan pelungguh dikaji, ya Rasulullah. Niki siq pertame kali demenan kaji ni adalah lamun tiang tokol leq julun pelungguh dikaji. Kemudian saq kedue napi? An-nazru ilaik, memandang wajah pelungguh dikaji, ya Rasulullah. Kemudian saq ketelu napi? Infaqu mali, mengimpakkan hartan kaji untuk pelungguh dikaji, ya Rasulullah. Bayangkan, Bapak Ibu, jangankan tiang pelungguh melinggih leq karepan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq julun sopoq dengan alim taoq tiang pelungguh melinggih. Sambil tiang pelungguh memandang sekali-kali wajah dengan alim nike. Nike adalah lebih afdol daripada salat sunat 70 taun. 70 taun. Leq sopoq hadis, Bapak Ibu, Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase leq waktune tetakonin, teketuanin siq salah sopoq sahabat, "Ya Rasulullah, ayyul a'mali afdalu, ya Rasulullah? Pegawean napi siq paling afdol?" Arti paling afdol niki, Bapak Ibu, yang paling beleq pahalane. Tiang pelungguh kan seringkali mendengarkan afdalul iman, kemudian khairukum. Antara afdalu timpal khairu niki berbeda. Lamun afdalu niki adalah siq paling beleq pahale. Lamun khairu niki siq paling bermanfaat. Nika. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Julusuka baina yadail wali bikadri kasyfi bidatin ahabbu ilallahi min an ta'budahu bin nawafili sab'ina sanatan." Tokol tiang pelungguh leq julun sopoq wali. Maraq ukuran tiang pelungguh ngelukeq teluq, basen Rasulullah. Maraq ukuran tiang pelungguh ngelukeq teluq. Lebih afdol menurut pandangan Allah tebanding tiang pelungguh sembahyang sunat 70 taun. Bahkan leq dalem hadis saq lainan, Bapak Ibu, "Afdalu min ibadatika fi umrid dunya walau quti'ta." Artine, lebih afdol daripada beribadah seumur dunia, sehingga lelah tiang pelungguh beribadah niki maraq siq tecincang-cincang awak tiang pelungguh, maraq siq tepinaq lawar awak tiang pelungguh, siq lelah tiang pelungguh beribadah selama seumur dunia, dan selapuqne ibadah tiang pelungguh niki makbul, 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 ndeq naraq ndeq teterimaq. Laguq lebih afdol tiang pelungguh melinggih leq julun sopoq waliullah. Sampai metakon malik sahabat niki, "Hayyan kanu au mautan ya Rasulullah? Apakah siq masih idup doang atau siq sampun meninggal?" "Hayyan kanu au mautan." Baik ne masih idup atau ne meninggal dunia. Siq masih idup ataupun siq meninggal dunia, ye pade. Napi sebab? Sengaq para wali dan para ulama nika, Bapak Ibu, ye nenten meninggal maraq manusia biasa, hanya ye berpindah alam. Lamun sampun meninggal para ulama, lamun meninggal para waliullah, lintas batas, lintas alam, lintas waktu, nenten araq hijab malik. Nenten araq hijab, Bapak Ibu, bagi para ulama dan para aulia niki lamun sampun meninggal dunia. Ya, sebab nanti lamun tiang pelungguh ziarah leq makam para tuan guru, terutama sekali ziarah leq Sekarbela niki atau tempat-tempat lain, maka maraq misal tiang pelungguh ziarah leq waktu idup, bahkan madadul auliya'i ba'da mautihim aqwa min madadihim fi hayatihim. Artine, keistimewaan dan keluarbiasaan para wali setelah meninggal lebih hebat dibanding kance leq waktu masih idup. Lamun leq waktu masih idup, banyak hijab, Bapak Ibu, untuk tembus kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi setelah meninggal para wali niki, nenten araq hijab malik. Napi sebab? Sengaq kan lamun waliullah, para ulama meninggal, maka otomatis makamne niki, kuburne niki adalah raudhatan min riyadil jannah. Adalah sebuah taman daripada taman-taman surga. Niki adalah merupakan satu kinayah. Betapa mulianya tempat nika dengan sebab ditempatkan jasad mulia seorang waliullah dan ulama. Sehingga apabila tiang pelungguh tame leq areal taman surga, maka bagikan tiang pelungguh di dalam surga. Napi? Wa fiha ma tashtahil anfusu wa fiha ma kuntum taddaun. Di dalam surga niki napi yang tiang pelungguh inginkan? Napi yang tiang pelungguh tunas? Jaq telayanin. Jadi kan lamun tiang pelungguh tame leq areal taman surga, maraq entan tiang pelungguh tame leq dalam surga. Maka oleh sebab nika lamun tiang pelungguh nunas napi juaq tipaq Deside Allah Taala leq makam para wali niki, maka dengan sebab nikalah tiang pelungguh akan besar kemungkinan diterima dan dikabulkan pelunasan tiang pelungguh. Dengan sebab tiang pelungguh tame leq areal raudhatan min riyadil jannah niki. Napi lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, ye ndeqne base maraq nika, Abu Bakar Siddiq, "Al-julusu baina yadaik." Tokol leq karepan pelungguh dikaji, ya Rasulullah, niki sanget gati cintai, kaji cintai. Kemudian an-nuzru ilaik, memandang wajah pelungguh dikaji. Maraq atur tiang sebaruq niki, Bapak Ibu, "Nazratun ila wajhil alim khairum min ibadati sab'ina sanah." Sekali tiang pelungguh memandang muen dengan alim, niscaya tiang pelungguh akan mendapatkan pahala lebih banyak daripada ibadah sunat selama 70 tahun. Napi lagi tiang pelungguh, Bapak Ibu, setiap kali tiang pelungguh memandang wajah dengan alim, tiang pelungguh ingat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun tiang pelungguh ndeq tepan bedait kanca Rasulullah, baik dalam mimpi maupun dalam jaga, tetapi memandang wajah para ulama niku warasatul anbiya. Wajah para ulama niki adalah wajah para nabi. Tiang pelungguh langsung macakan, "Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad." Setiap kali tiang pelungguh memandang orang alim. Nah, niki adalah ruan keluar biasaan warasatul anbiya. Kemudian saq ketelu adalah infaku mali ladaik. Menginfakkan hartan kaji kepada pelungguh dikaji, ya Rasulullah. Dalam kaitan dengan niki, Bapak Ibu, jangankan harta, bijena doang siq aran Siti Aisyah. Waktu berumur 6 tahun, waktu nika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berumur 51 tahun. Tiba-tiba, setelah meninggal Siti Khadijah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kayun untuk nikah. Ia antiqne empoh Abu Bakar Siddiq setelah ne dateng leq arepan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bebase, "Abu Bakar, perariqang tiang kance bijende siq aran Aisyah." Ya kan masih kodeq Rasulullah, ya berumur 6 tahun, paling ide berumur 51 tahun. Enggak ne basen Rasulullah, meneng. Abu Bakar pun maraq nika. Ndeq dengoneq, dateng malaikat Jibril. Jauq foto, Bapak Ibu, foto Aisyah jauq dengan surga. "Ya Rasulullah, paling ide sampun tetikah siq Allah Taala kance dedare siq araq foto niki." Sai ngepen foto niki? Aisyah. Dengan seketika, Bapak Ibu, nancep leq dalem sanubarin Rasulullah, cinta kepada Aisyah sangat mendalam. Nah, ialah sejarah cinta yang paling pertama kali turun leq dalam sejarah Islam adalah cinta Rasulullah kepada Aisyah. Adapun cintanya kepada Khadijah, nenten manaq Islam waktu nika. Cinta yang paling pertama kali turun dalam sejarah Islam adalah cinta Rasulullah kepada Aisyah. Ia antiq empoh malik Abu Bakar Siddiq. Malaikat Jibril beruq dateng, ya, Abu Bakar. Yang jauq foton Aisyah bait leq surga. Yang badaqang tiang bahwa tiang sampun tetikah isiq Allah Taala leq dalem surga. Maka karena ia sampun tetikah, Bapak Ibu sida-sida Allah Subhanahu wa Taala, uleqlah Abu Bakar Siddiq. Terus anten suruq Aisyah, "Anak, jauqang Rasulullah tabaq niki berisi tamar, kurma kering. Jauqang jok pegedengane." Setelah ne sampai leq pegedengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lepas ne leq Rasulullah, kemudian anten tedemak foton kelambin Aisyah isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sendiri neqman taoq siq Aisyah bahwa diriq sampun tetikah siq Allah Taala. Nah, setelah ne uleq, beruq ne tebadaq siq amene, siq Abu Bakar Siddiq, ngumbe keadaan Rasulullah dait beberuq leq pegedengan Aisyah. "Setelah tiang lepas kurma niki, Mami, ye degelne foton tangkong tiang." Ie antiq bebadaq. Nah, neke Aisyah, "Allah nikah kamu leq langit kanca Rasulullah, dan aku nikah kamu kanca Rasulullah leq bumi ni." Niki basen daripada Abu Bakar Siddiq. Maka resmilah dengan akad nika Aisyah menjadi sebinian daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu nike endah due, Bapak Ibu, sekaline bejangkep Rasulullah, pertame kance Aisyah dan saq kedue kance niki Saudah binti Zam'ah. Saudah binti Zam'ah waktu nike umurne 55 taun. 55 taun. Ie ndeq nempoh pisaqne siq aran Halah, Halah binti Abu Talib. Halah, coba ketik main. Ni kan Saudah, ie beleqan umurne kance aku. 55 taun umurne. Aku 50 sekeq. Sementare Aisyah kodeq laloq, berumur 6 taun. Oh, maraq niki siq anggep, ya Rasulullah. Saudah niki pengganti daripada Khadijah. Bersifat keibuan. Sewaktu-waktu lamun pelinggihde mengalami kesulitan masalah, baik masalah-masalah siq berkaitan kance dakwah, masalah-masalah siq berkaitan kance logistik, biaya dakwah, laun siq gen menyelesaiang ie adalah Saudah binti Zam'ah. Sementare Aisyah adalah jari bibit, isiq gen ahli dalam ilmu fikih untuk mengajarkan sahabat-sahabat bini, sahabat-sahabat saq nine tentang ilmu fikih sampai kepada fikih siq paling dalem. Oh, maraq nike basen Rasulullah. Lamun maraq nike jaq ie wah. Nah, sampai maraq nike, Bapak Ibu, jangankan harta, sewaktune bejangkep, Rasulullah menikahkan Fatimah bijene kance Ali bin Abi Thalib, napi pejauq ine Fatimah? Pertame, niki, penggilingan gandum, batu. Siq kedue, sendok, sendok tetangkel, mbeh kita nganu nyiuh laeq niki. Siq ketelu, tasbih siq pinaqne siq Rasulullah dengan biji kurme. Siq keempat adalah mantel, baik tangkong kelambi beleq niki, siq biasene kawih siq Rasulullah sewaktune musim dingin. Leq waktune sampun beriang bije Fatimah, Bapak Ibu, anggote awakne niki selapuqne berfungsi. Leq waktune membakar ruti, naine siq kanan, gunayangne ie untuk nyorong api siq waktune bakar ruti. Naine siq kiri gunayangne negel tadin giong siq negiong anakne, Sayyidina Husain dan Sayyidina Hasan pada waktu nike. Kemudian imene isiq kiri gunayangne untuk membolak-balik ruti terbakar. Ime kananne negel tasbih. Negel tasbih imen Fatimah. Nah, leq waktune siq baruq selesai tetikang, perhatiangne isiq Fatimah. Jauq Abu Bakar Siddiq doang ndeq naraq ruene. Leq waktu tiang tetikah, sampe mangkin ndeq nuah dateng Abu Bakar Siddiq. Ie ndeqne perintah Sayyidina Bilal. "Bilal, coba de lumbar tipaq pegedengan Abu Bakar Siddiq. Berembe keadaan ie, sehat atau sakit? Dalam keadaan sungkan, anteq nenten wah hadir tipaq tiang." Lumbarlah Sayyidina Bilal, "Assalamualaikum." Tejawab salamne. Lengan dalem bale. Nenten tebukaq lawang Sayyidina Bilal. Mule jaq demen tejawab salam, tebukaq lawang. Tepesilaq untuk tame leq sesangkok. Laguq niki nenten maraq nike tiang. Sampe metakon Sayyidina Bilal, "Makat ndeq tiang tebukaqang lawang?" Bebaselah Abu Bakar Siddiq, "Temaap leq pelinggihde Bilal. Anteq ndeq tiang bukaq lawang, mangkin niki ndeq tiang ngadu kereng. Kesimpulanne tiang bertelanjang bulat. Tiang bertelanjang bulat." Maka langsung tulak Bilal bin Rabah ngelapor tipaq Fatimah, "Ie sehat Abu Bakar Siddiq, Bunda. Laguq nentene bani sugul lengan dalem bale, karena ie dalam keadaan tanpa busana." Terus, mbe aning sengaq selapuq dowe bandene, Bapak Ibu, sampunne sedekahang, sampunne impakan tipaq pukoroq dan masikin, termasuk adalah untuk biaya perang demi membela agama Allah. Membela Rasulullah. Karena napi? An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kaum mukminin tebandingan kance Nabi, maka Nabi yang paling aula. Sedangkan sebinian-sebinian Nabi adalah merupakan bagikan inaq-inaqne siq ndeqne kanggo bejangkep kance ie, ene ninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki artine napi, Bapak Ibu? Napi yang tiang pelungguh bedoe untuk Nabi? En tiang pelungguh bangun masjid, tiang pelungguh bangun masjid adalah untuk menegakkan sunnah Nabi. Solat berjamaah niki sunnah Nabi. En tiang pelungguh bangun madrasah, madrasah niki adalah merupakan salah sopoq cara tiang pelungguh memperjuangkan agama Nabi, tempat tiang pelungguh menularkan ilmu terhadap bija jari. En tiang pelungguh berusaha, hasil usaha tiang pelungguh niki niatkan untuk menegakkan agama Nabi. En tiang pelungguh beliang bija jari, tiang pelungguh gunakan ya kini bija jari niki adalah untuk menjadi pembela sunnah Nabi. Tiang pelungguh beliang sebinian saq laki, en tiang ibu-ibu beliang suami adalah untuk Nabi. An-Nabi aula bil mu'minina min anfusihim. Lantaran nikelah Abu Bakar Siddiq nenten araq pakian deket leq awakne sekeq pun. Lamun maraq niki jaq silaq Bilal tulak pelinggihde, jauqan Abu Bakar Siddiq mantel niki, maka langsung napi, Bilal bin Rabah tulak tipaq pegedengan Abu Bakar Siddiq. Maka dengan setengah terbuka lawang niki terimaqne siq Abu Bakar Siddiq. Antiqne napi? Langsung kadu mantel niki sambil nemete durin de pelapaq kurme sine jaq kancingin kelambi niki, Bapak Ibu. Kumbeq nanti maraq nika, sengaq ndeq beliang kancing. Mantel niki 12 tampelane tejait siq Rasulullah, isiq benang siq arutne lengan pelapaq kurme, ie side jait siq Rasulullah 12 tampelane nika. Langsung nemete Abu Bakar Siddiq durin pelapaq kurme niki siq nikancingin, jaq naru lumbar ziarah kepada Rasulullah, sengaq lebih pire jelo nenten wah lumbar tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelahne mauq durin pelapaq kurme niki, langsung lumbar. Karena jarak antara Rasulullah pegedenganne timpal pegedengan Abu Bakar Siddiq cukup renggang. Senenten man dateng Abu Bakar Siddiq, Bapak Ibu, ternyata Jibril terlebih dahulu ngadu mantel. Ya abang odaq, pink nggih, ya abang odaq. Cara bahasa Sele abang odaq. Deriki napi bahasa abang odaq masih nggih. Selapuqne. Jauq. Jibril, maraq mantel tiang niki, kadunde niki. Nenten maraq niki Rasulullah, mantel niki bait tiang leq surge. Selapuqne malaekat siq araq leq langit pertame sampai langit sepituq lapis ngadu mantel maraq tiang niki Rasulullah. Karena cintene leq Abu Bakar, karena Abu Bakar cinte leq pelinggihde. Bayangkan, Bapak Ibu, sampai maraq nike Abu Bakar Siddiq mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah bejawab maraq nike Abu Bakar Siddiq, Rasulullah pun nyerminan Umar bin Khattab. "Ya Umar, hal tuhibbu syai'an minad dunya?" Ni, Umar, pelinggihde araq kede cintai leq dunie niki, araq kedemenan leq dunie? "Na'am ya Rasulullah, ana uhibbu aidan minad dunya thalathan." Kaji masih telu demenan kaji leq dunie niki ya Rasulullah, nine. Telu demenan kaji leq dunie niki. Pertama, al-amru bil ma'rufi wa in kana jahran. Nejak batur nggawe kebagusan walaupun dengan suara beleq-beleq. Saq kedua, an-nahyu 'anil munkari walau kana sirran. Balaq batur daripada pegawean terlarang sekalipun dengan cara sir, cara berbisik-bisik. Kemudian saq ketelu adalah al-qaulul ma'rufu walau kana murran. Muniang selalu isiq benar sekalipun pait. Niki basen daripada Umar bin Khattab, side menang. Nejak batur nggawe kebagusan, Bapak Ibu, sebenarnya lebih molah daripada tebalaq batur gaweq kelengean. Coba lamun gaweq, teajak batur gaweq kebagusan, misalnya teajak salat berjamaah, salat teajak ngaji, teajak salat jenazah, lalu betalet. Niki kan teajak batur gaweq kebagusan, ye gaq molah. Laguq lamun balaq batur gaweq kelengean, ye gaq sengke. Lamun siq teteajak niki kurang daripada perhatian, kurang iman, napi lagi sampai qaswatul qulub, keras ati. Kadang-kadang lawanne tiang pelungguh, "Wah, mangkun ndeq nuah bajang, mangkun ndeq nuah maraq ite ni." Sampai-sampai ne muni, pelinggih de kan hidup pada jadul. Jadul niki zaman dulu, Bapak Ibu. Zaman laeq-laeq, berbeda kance mangkin niki. Lamun pelinggih de idup leq zaman kolot, pantes ndeq doang gaweq sekeniq. Lamun zaman moderne, zaman now adalah ye tandan dengan modern niki. Masya Allah. Nunduk. Lamun laeq dengan nunduk, Bapak Ibu, sambil tasbih, sambil berzikir, sambil tasbih, berzikir. Laguq mangkin niki nunduk, nunas maaf ya. Jarin tiang pelungguh ngilang HP doang sambil nunduk niki. Kadang-kadang leq bataran masjid, taoqne pada jauq, khusyuk gati pada zikir kadang. Ternyata ye main game. Lamun masih main game, Bapak Ibu, masih mendingan. Kadang-kadang nunas maaf, ye judi online. Leq masjid taoqne niki. Kumbeqne leq masjid inye ruang. Sengaq lamun leq luah masjid, jaqne ye girang tuber siq keliang. Ye ndeq nye ruang leq masjid taoqne. Sampai maraq nike, Bapak Ibu, paranti ye nunduk-nunduk pada mutalaah, buka kitab atau buka Al-Quran. Ternyata judi online, main game, kadang-kadang sampai kepada macem-macem siq terlarang. Lamun tiang pelungguh balaq, pasaq kude luah bajang laeq. Maraq nike. Jari sengkayang balaq batur daripada pegawean terlarang niki. Umar bin Khattab, Bapak Ibu, kan jaq ie beruq tame Islam dengan nike tiang. Pirengan lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih. Wa illam yastati' fa bi lisanih, wa illam yastati' fa bi qalbih, fadzalika ad'aful iman." Sai-sai gitaq batur gaweq pegawean isiq lengi, harus nerobah dengan tindakan. Lamun ndeq mampu dengan tindakan, maka dengan ucapan. Lamun ndeq mampu dengan ucapan, maka dengan kebencian. Dari bencian ati maksudne. Laguq berbeda para ulama, Bapak Ibu, termasuk Syekh Yasin tiang. Ya Yasin dalam mengartikan "Wadzalika ad'aful iman", kembaliangne tipaq nahu. Za ismul isyarah, allamu lil bu'di. Zalika niki ad'aful iman, kembaliangne tipaq napi? Merobah dengan ime. Ad'aful iman. Merobah dengan kata-kata sambil ngomeh misalnya, ad'aful iman. Jari aqwal iman napi? Isiq merobah dengan ati. Artine napi, Bapak Ibu? Lamun para waliullah, para alim ulama, ndeqne perlu gen ngangkat tetunjang, nggih, balaq batur gaweq kelengean. Ndeqne perlu ngomeh para waliullah, para ulama. Cukup dengan angenne doang. Serminan dengan gaweq maksiat, antiq sekedar angenne doang niki bebalaq, langsung ne berobah dengan niki. Nah, niki sine artiang siq Syekh Yasin Al-Padani. "Fadzalika ad'aful iman" niki allamu lil bu'di. Al-kafu harfu khitab niki. Nah, lamun tiang pelungguh, Bapak Ibu, maka jelas memang artian secara umum maraq sebaruq. Ad'aful iman niki adalah dengan sine tao bertindak. Ad'aful iman niki dengan sine tao merobah dengan lisan, menurut pengertian umum. Laguq Syekh Yasin ternyata ye sine artiang maraq sebaruq niki. Nah, Umar bin Khattab, Bapak Ibu, serminane Badui niki dateng-dateng leq Masjid Nabawi, antiqne angkat jubahne tel meneq terus. Leq masjid taoq meneq, kurang ajar dengan ni, ndeq tao lalo adat. Toaq-toaq leq atas masjid taoq meneq dengan leq WC taoq meneq, ye jaq leq atas masjid, antiqne seretan kelewang. Gene gorok dengan niki Umar bin Khattab. Anti tempoh si Rasulullah, "Ya Umar, la taf'al alaihi syai'an yu'dhihi." Eh Umar, ndaq bae gende bertindak untuk menyakiti dengan ni, ndeq de tao, ya. Pertama mai suruq baitan bejuluq aiq sember, tesiram ye. Karena Masjid Nabi niki kan hanya telulut siq tanaq, Bapak Ibu. Nenten gaduh keramik, nenten gaduh granit, maraq ntan tiang pelungguh mangkin. Jari demen anu tesebur siq tanaq, tisep terus. Berarti peneq Badui niki tejauq ye siq aiq tame tipaq pori-pori tanah. Demen wah selese, ye ente tajar Badui niki. Adep tata cara taek juk masjid dalam keadaan suci, dendeq pade ngotorin. Ye sin tajar. Mule jaq gene tegorok si Umar bin Khattab. Niki suara keras Umar bin Khattab niki, Bapak Ibu. Araq telu peristiwa si luar biasa leq Umar bin Khattab. Pertama, laeq leq Madinah. Semendak-mendak sugul api lengan tanaq Madinah nika. Membuat keresahan masyarakat Madinah. Ie anteq ngelapor tipaq Umar bin Khattab waktu nika jari Amirul Mukminin. Kemudian lamun jaq ngenintan. Jauq sorbanku ni. Lamun sugul malik api nu, ie si rumpak ie. Badaqang Umar bin Khattab masih adil. Lamun gen malik sugul api ni, laun tao Umar bin Khattab. Maraq nika, Bapak Ibu. Umar bin Khattab tetu tejauq sorbane. Ndeq nengoneq lengan tejauq sorbane nika, sugul api niki terumpak. Andeqne ikut basen Sayyidina Umar, sampe mangkin ndeq nuah sugul api malik. Saq kedue, terjadi semendak-mendak lindur leq Madinah. Semendak-mendak lindur sampe skala Richter si beleq. Jauq lebih beleq daripada lindur tiang pelungguh leq Lombok, leq Palu niki. Lamun Lombok maupun Palu niki kan masih 7 lebih sekediq tiang. Lamun nika sampe 9, 10, bahkan sampe 12. Ie anteq telaporin Umar bin Khattab. Tetu, demene tame leq lingkungan kota Madinah, lindur ruah, anteq nerejak bumi niki si Umar bin Khattab. Maraq baruq niki masih. Ape salaqne masyarakat Madinah anteq begoyang-goyang? Rejak bumi niki si Umar bin Khattab, sampe mangkin jereh sugul lindur leq Madinah. Maraq nika Umar bin Khattab nika, dang. Saq ketelu, Bapak Ibu, waktu nika leq Mesir, siq jari amir adalah Amru bin As. Leq Mesir niki araq sopoq menare, Bapak Ibu, ndeqne bau jari jangke mangkin lengan zaman Amr bin As. 1000 tukangne mati. Ndeqne bau jari. Sehingga menare leq Mesir niki luar biasa. Ornamen niki sangat-sangat klasik. Sangat klasik. Ternyata ndeqne bau sine turut siq seniman-seniman Mesir saq araq mangkin. Arsitek-arsitek mangkin niki ndeqne bau sine turut ornamen menare-menare saq laeq niki. Siq paling beleq menare, timpal paling beleq kubah adalah leq makam Imam Syafi'i. Terus leq atas kubah niki araq perau, menandakan Imam Syafi'i sebagai Bahrul Ulum. Bahrul Ulum. Ternyata, Bapak Ibu, leq Mesir niki taoqne penoq gudang ulama tafsir. Pire ratus tafsir isine man tecetak jangke mangkin masih manuskripne, masih tulisan tangan, sampai kewalahan pemerintah Mesir untuk nyetak ie. Niki berkat daripada doa Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Jari setelah ngelapor Amr bin As tipaq Amir Mukminin Umar bin Khattab, "Oh, lamun ngono jaqne jauqang surat ni suratku." Kumbeqne Bapak Ibu ada ngelapor Amr bin As. Sengaq waktu nike semendak-mendak nengesat kokoq Nil nike tiang. Semendak-mendak nengesat. Lamun ndeq teloqang tumbal, ndeq niniq malik sugul aiqne. Japi jari tumbalne, dedare-dedare isiq tulen-tulen bersih. Siq paling solah, paling solah ie tetetehang, tetampahang, beruqne sugul. Telaporin Umar bin Khattab, segerah genengene doang. Antiqne nulis surat nike, lamun wah jauq surat ni dateng tipaq Sungai Nil, teteh. Napi basan Umar bin Khattab dalam surat ini? Eh, Sungai Nil, lamun malik karing sekali, beruq mele sugul aiq dia dengan sebab toloqang tumbal, tono taoq gitaq Umar bin Khattab. Gen ngamuk Umar bin Khattab. Sungai Nil niki gen ngamuk. Siq wayan keras Umar bin Khattab niki. Bahkan leq sopoq waktu, Bapak Ibu, leq sopoq waktu, araq sopoq riwayat niki meriwayatkan bahwa leq waktu dia meninggal dunia Umar bin Khattab, tedatengin si Mungkar Nakir. Man rabbuka niki, wah, sampai enam pertanyaan niki. Tedoq doang Umar bin Khattab ndeq mele bejawab. Tedoq doang ndeq mele bejawab. Jawab maka ndeq mele bejawab ni, lasing. Lamun ndeqman bejanji kance aku, ndeq ku mele jawab pertanyaan de Mungkar Nakir. Napi gen perjanjian? Lamun de dateng ngetuan umat Muhammad ndaq bingis-bingis entan. Harus dengan suara lembut, dengan penampilan si ramah, menebar bau harum, bila perlu parfum si paling sengeh leq sorge kadu, lamun mendatangi umat Muhammad. Lamun de mele berjanji, ku jawab pertanyaan, lamun ndeq jaq, ndeq ku jawab, wah. Segerah duku pertanyaan segini ni ku jawab ni. Sampai bejanji Umar bin Khattab, Bapak Ibu, anteq bebase Mungkar Nakir nike, side jaq lengan masih idup sampai meninggal dunia, side masih doang berdakwah ni. Nah, niki Umar bin Khattab, Bapak Ibu. Ya, niki siq de menang ni. Pertama, nejak batur gawe kebagusan walaupun dengan suara beleq. Kemudian, si kedua adalah balaq batur daripada kejahatan walaupun dengan suara kodeq. Kemudian, al-qaulul haq walau kana murran. Muniang siq solah-solah sekalipun pait. Cuma leq sopoq waktu berbeda Umar bin Khattab timpal Abu Bakar Siddiq, Bapak Ibu. Lamun Abu Bakar Siddiq niki sangat lembut. Berembe entane si pait niki bau tebelet maraq misal kapsul. Ene tebelet tanpa merasa pait, laguq bau nyembuhang penyakit. Niki Abu Bakar Siddiq. Carayang kan kapsul ataupun tablet. Selune kembeletan, paitne ndeqne terasa, laguq penyakit sembuh. Niki Umar bin, apa, Abu Bakar Siddiq. Lamun Umar bin Khattab jaqne, ie keras, laguq ndeqne kasar, Bapak Ibu. Ie tegas, laguq ndeqne kasar. Niki. Lamun balaq batur, ie tegas. Laguq pada akhirne, sewaktu Abu Bakar Siddiq tebangkitan jari khalifah, prioritas si paling pertama adalah memerangi dengan-dengan isiq ndeqne mele nyugulang zakat. Anteq nempoh Umar bin Khattab, "Umar, dua prioritas. Setelah ku teangkat jari khalifah nike nih, sengaq side ngepen pegawean endah ngangkat aku jari khalifah. Pertama, teperangin dengan si murtad, nabi-nabi palsu. Kemudian, anteq teperangin dengan si mele nyugulang zakat." Anteq berdalil wah Umar bin Khattab dengan, "Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah." Aku tesuruq gen merangin manusia isiq ndeqne mele mengucapkan dua kalimat syahadat. Lamun wah mengucapkan dua kalimat syahadat, ndeq ku bani merangin ie. Apalagi sekedar ndeqne mele nyugulang zakat. Ndeqne mele sembahyang doang, ndeq ku bani merangin ie, lamun wah mengucapkan dua kalimat syahadat. Napi basan Abu Bakar Siddiq, Bapak Ibu? Kenangku jaq ndeq ngene pe Umar bin Khattab. Leq waktune jari dengan kafir doang, tane berani. Sampai maraq niki basan daripada Abu Bakar Siddiq. Lamun leq waktu jari kafir, jaq ni sangat sine pemberani, setelah Islam jari pengecut. Maraq niki sine tekene isiq Abu Bakar Siddiq. Yang ndeqne sadar Umar bin Khattab. Oh, lamun ngojaqne tiang milu ah. Ye anteqne mulai operasi. Laguq ndeq sampai teperangin, Bapak Ibu, karena para sahabat niki kan ye lembut atene, demen wah tebreng ke penjelasan-penjelasan, maka Abu Bakar Siddiq pun menghimpun zakat dengan para sahabat isiq berkewajiban waktu nika dalam jumlah yang banyak. Setelah nika, Bapak Ibu, napi ngileng Rasulullah nyerminan Utsman bin Affan, "Ya Utsman, hal tuhibbu minad dunya Araq ke sidemen meq ante dunian? Naam ya Rasulullah, ana uhibbu minad dunya thalathan. Kaji doang telu demenang kaji leq dunia niki ya Rasulullah. Pertama adalah ifsya'us salam, menyampaikan salam. Si kedua adalah it'amut ta'am, bersedekah, berbeng makanan minuman. Si ketelu adalah al-qiyamu bil laili wan nasu niyam. Si ketelu adalah bangun leq tengah malem untuk melakukan salat tahajud leq saat dengan lain pade tindoq. Ye demenan kaji ya Rasulullah. Ifsya'us salam, Bapak Ibu, sampun sering tiang pelungguh pirengan bahwa ente menyampaikan assalamualaikum 10 mauq tiang pelungguh pahala. Assalamualaikum warahmatullah 20. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh 30. Niki adalah sunat. Dengan isiq dengahang, lamun lueq kancane fardu kifayah menjawab. Lamun mesaq-mesaqne fardu ain. Laguq siq pertama menyampaikan salam niki, ye lebih beleq pahalane daripada siq melakukan siq fardu ain maupun siq fardu kifayah. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, wa kana yabda'u man laqiyahu bis salam. Rasulullah selalu memulai menyampaikan salam terhadap dengan si daitne, apakah ne kenal atau ndeq. Laguq nunas maaf, Bapak Ibu, sebagian daripada semeton jarin tiang pelungguh ente, "Assalamualaikum." Nenten jawab kena waalaikumsalam. Saya kumbe biwih ndeq biasa untuk mengucapkan waalaikumsalam. Sekedar ah atau nggih ning. Ya, ya Islam dengan ni atau ndeq. Memang so Bapak Ibu, lamun tiang pelungguh mengucapkan assalamualaikum, oke, ikhlas wah, ne jawab atau ndeq terserah. Ene jawab untuk keuntungan nie. Endeq ne jawab berarti kerugian nie. Yang penting tiang pelungguh ikhlas menyampaikan salam. Sopoq waliullah, Bapak Ibu, sengaja nelumbar ngelining wali niki. Semarang dengan dait, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Niki jari wirid ne tiang. Assalamualaikum niki. Karena napi assalamualaikum niki adalah merupakan ibadah qauliyah. Ibadah biwih. Isiq sekaligus mengandung doa. Kan artinya mudah-mudahan pelungguh dikecalin selamatan semeton. Ya demenane siq Utsman bin Affan si pertama. Kemudian adalah it'amu ta'am, berbeng kekeloran tipaq sai ja juaq. Baik dengan saq sugih ataupun dengan si miskin, terutama sekali si betul-betul butuh. Niki, sehingga Utsman bin Affan niki, Bapak Ibu, hampir 2/3 daripada kekayaannya adalah untuk diberikan makan tipaq para sahabat. Terutama sekali si tergolong ahlu suffah. Ye, beng ne ngelor. Ahlu suffah niki si jari ketuane adalah Abu Dzar Al-Ghifari. Leq sopoq waktu tesuruq Abu Dzar Al-Ghifari isiq para ahlu suffah si lainan untuk metakon tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lumbar tipaq Rasulullah ketuanan hal ehwal te ite ni. Maka lumbarlah Abu Dzar Al-Ghifari, "Ya Rasulullah, maraq niki, salam dengan batur-batur kaji si araq leq masjid. Ye metakon tipaq pelungguh de kayun untuk mendapatkan penjelasan." "Tentang apa, Abu Dzar?" "Pertama kan sahabat si sugih-sugih rajin ye bersedekah, ya Rasulullah. Sementara kaji, napi gen kaji sedekahan? Melet kaji bersedekah, laguq ndeq kaji bilang napi-napi. Si kedua, sahabat-sahabat si sugih niki leq samping rajin bersedekah, rajin beribadah, berjamaah tiang bareng doang kance ye. Bertasbih, bertahmid, bertazkir." Kemudian tebadaq Abu Dzar Al-Ghifari, "Abu Dzar, banyak-banyak membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil azim. Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani alal mizani." Dua kalimat isiq molah tebaca, isiq biwih, laguq berat timbanganne leq hari kiamat. Isiq sugih niki pun ye membaca tasbih, Rasulullah. Ye membaca tasbih, ye membaca tahmid. Pade maraq kaji membaca Al-Quran endah. Kaji niki kurang kaji adalah ndeq kaji beriang harte siq kaji bersedekah. Abu Dzar, Side pade selapuq deni, lamun de beribadah, ompol-ompol mauq de pahale, ndeqne tegunayang untuk membayar nikmat siq tekicanin siq Allah Taala, sebab ndeq naraq nikmat deside. Coba bayangkan leq waktu sembahyang doang, Bapak Ibu pade saling tarikan. Jubahne niki ndeqne sampe tipaq kejengkut, nyelipin rangkong leq waktu rukuk, leq waktu sujud, siwaq ndeqne bedoe napi-napi, yang ndeqne begiliran sembahyang. Araq tukang tarik potong jubah, anti ndeqne penggitan rangkong leq waktu rukuk dan sujud. Ape bedoe endah, Abu Zar? Jari lamun beribadah no ompol-ompol pahalene 100-100 udah terima. Sementara para sahabat-sahabat siq sugih no taoq de. Sebagian daripada pahala ibadah no adalah untuk membayar nikmat harte siq lueq mauq ni. Maraq nike, Bapak Ibu. Ye anteqne tenang Abu Zar Al-Ghifari. Ye anteq Utsman bin Affan terus habis-habisan. Nike. Kemudian siq ketelu demenane siq Utsman bin Affan nike lah al-qiyamu bil laili wan nasu niyam. Selalu bangun salat tahajud, Bapak Ibu, bangun salat tahajud. Ibu-ibu, terutama sekali saq masih produktif, en pelungguh sami bedoeang bije misal. Ye telehang bije saq masih kodeq niki. Anteq pelungguh sami simbutan ie. Ndeq sempat untuk melakukan salat tahajud karena mungkin mele siq lain-lain tiang, mele nginem, mele meneteq. Maka pelungguh sami beng niki pahalene lebih beleq daripada sembahyang tahajud semalam suntuk. Napi lagi pelungguh sami setelah nike dede ye, anteq pedem malik setelah pelungguh sami simbutin, anteq sembahyang tahajud, maka akan berlipat-lipat pahalene. Ibu-ibu niki sangat mulie tiang. Ya Allah, sangat-sangat mulie. Dalam sebuah hadis yang sangat panjang, Bapak Ibu, Fatimah tebadaq siq Rasulullah tentang kemuliaan ibu-ibu. Seande ibu-ibu niki nowoq bijene siq masih kodeq hanya dengan sebutir nasi tiang, sebutir bewet niki, maka niki akan menghapus 10 dosa, mencatat 10 kebagusan, meningkatkan 10 derajat. Ini ibu-ibu mongkaq, mongkaq bahasa deriki nggih, bahasa sile mongkaq masih. En pelungguh sami mongkaq sekilo, Bapak Ibu, ibu-ibu terutama sekali, untuk keluarga. Sebiji daripada beras niki akan mencatat 10 kebagusan, menghapus 10 dosa, mengangkat 110 derajat. Kali sekian biji leq dalam sekilo. En dua kali pelungguh sami mongkaq maraq nike sejelo. En telu kali sampai sekian bulan, sekian tahun. Niki wah menyebabkan ibu-ibu tidak akan kesulitan untuk masuk surga. Ye anteq memang ye lueqang bapak-bapak, ibu-ibu tame surga daripada bapak-bapak. Di dalam neraka lueq masih. Kumbeqne untuk kepentingan ibu-ibu dan untuk kepentingan bapak-bapak. Leq dalam Sirus Salikin, Bapak Ibu, araq hadis muttafaqun alaih derike, bahwa dengan mame siq paling kediq sebinaqne dalam surga adalah 12.500. 12.500 niki tebagi jari telu. 8.000 bebalu, 4.000 dedare, kemudian 500 bidadari. Terus ibu-ibu, pade mauqne pahale masih, pade mauqne masih leq dalam surga. Bidadari masih, laguq bidadari niki ndeqne untuk ibu-ibu gen menikmati ye, untuk semamaqne. Berarti seken soleh, seken solihah, sebiniqan tiang pelungguh, seken lueq mauqne bidadari, seken lueq bengne tiang pelungguh. Laguq lueqan ibu-ibu tame surga daripada bapak-bapak. Maraq sebaruq niki, en 12.000 dengan nine sekeq mame. 12.000 nine sekeq mame. Leq dalem nerake pun maraq nike, tiang. Maka qiyamul lail, lamun ibu-ibu qiyamul lail, maka mengikuti Siti Hafsah. Hafsah laeq wah teseang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba turun malaikat Jibril. Salam Allah tipaq pelinggihde Rasulullah. Pelinggihde tesuruq untuk ngerujukin Hafsah. Ya, ape bae ruan keistimewaan Hafsah? Ternyata Jibril mengatakan, "Innaha laqawwamah wa sawwamah." Taoq kelebihanne Hafsah no, ye selalu salat malem. Sewaktu ndeqne giliran leq ye, Siti Hafsah, ye selalu salat malem doang. Lamun ndeqne giliran leq ye, Rasulullah selalu ne puase. Ye ndeq disuruq ngerujukin. Bejan Abu Umar bin Khattab kan memang ye pangseng. Ye niki. Hafsah niki maraq Umar bin Khattab, sine keras, laguq keras solah. Setelah nika Bapak Ibu ngileng Rasulullah tipaq Ali bin Abi Thalib, "Anta ya Ali, hal tuhibbu syai'an minad dunya?" Eh Ali, anta apa demenan meq daripada dunia? "Ana uhibbu minad dunya talatan ya Rasulullah." Telu masih kaji demenang leq dunia niki ya Rasulullah ni. Pertama adalah ikramu daif, memuliakan tamu. Si kedua adalah as-saumu waqta saif, berpuasa leq musim panas. Kemudian si ketelu adalah darbu a'naqil a'da bisaif, memenggal leher musuh dengan pedang. Jadi demenan kaji niki Rasulullah. Niki Ali bin Abi Thalib. Jadi lamun araq tamu, Ali bin Abi Thalib niki selalu berusaha untuk memuliakan tamu walaupun hanya dengan segelas air. Napi lagi naraq kurma misalnya. Leq sopoq waktu Bapak Ibu, Ali bin Abi Thalib uleq berdakwah. Dateng bale nenten araq ndait napi-napi, ndeqne meriap ruti Siti Fatimah. Antiq nomehang diriqne, ndeq naraq ilaq meq jari dengan mame, ndeq meq tao lalo datengan kepeng, seninaq meq ndeq naraq genep inaq leq bale ruti, ndeq naraq. Antiqne lalo berutang Bapak Ibu, berutang kepeng 3 dinar untuk jari sangune, jari sangu bije jarin tipaq seminiqane. Tulaklah Abu Ali bin Abi Thalib. Bedait kance sopoq sahabat, ie nangis sahabat niki. Sambilne niki ie biras muen tekeramak siq seninaqne. Jauq kombeq nade nangis ne. Niki tiang uleq dengan berdakwah masih nurut Rasulullah, dateng bale ndeq naraq ruti, ndeq naraq genep riap siq inan kanak leq bale. Terus mbe gen pelumaran malik, tiang mite pelinggih de gen tiang berutang kepeng. Astaga ne, araq 3 dinar mah kebeng side ne. Ndeq nuleq Ali bin Abi Thalib tipaq pekedengane, masjid tipaqne. Masjid tipaqne, leq bungkakne, leq bungkak jubah niki masih araq kerepek. Jangkene iktikaf Ali bin Abi Thalib leq masjid. Antiqne dateng Rasulullah, "Ya Aba Turab, hal indaka syai'un fil bait?" Eh Abu Turab, Abu Turab niki amaq kerepek. Siq cemohne Abu Ali bin Abi Thalib tegelarin, talakaban siq Rasulullah dengan lakab Amaq Turab. Kunyah jaq niki, laguq ie jari lakab, ie cemoh. Apa araq leq bale meq tono Ali? Ie telapah nin. Araq ya Rasulullah. Gene-gene ndeq ndeqne semel. Gene-gene araq, wah, terpakse araq ni. Ndeq nuleq ngiring Rasulullah. Kire-kire karing 10 meter, Bapak Ibu, antiqne membuah ruti sengeh laloq timpal raon. Astagfirullahaladzim. Ya ajaq-ajaq ine, ku si Fatimah berarti beruq ni. Ya araq padahal ruti timpal raon leq bale makan paran ndeq naraq sama sekali. Angenne doang maraq niki, Bapak Ibu. Tewikanin siq Rasulullah, tetauq siq Rasulullah, antiq tejawab siq Rasulullah. Eh Ali, ne sebab sabar meq, lantaran sabar seninaq meq endah Allah Ta'ala merintahkan bidadari jauq dulang dengan surge. Ternyata tetu, Bapak Ibu, ruti niki luar biasa. Antiq empaq laut beleq-beleq, timpaq empaq unte beleq-beleq. Tetoloqang leq dulang niki tejauq dengan surge. Niki berkat sabar daripada Ali bin Abi Thalib. Setelahne niki, Bapak Ibu, Rasulullah bebase, "Ana aidan uhibbu minad dunya talatan." Telu niki demenan kaji daripada dunia, base Rasulullah. Pertama adalah an-nisa, dengan nine. Dengan nine kene kumbeq siq Rasulullah demen leq dengan nine. Melindungi dengan nine. Ie antiq sampai leq akhir hayat kan, "An-nisaa, an-nisaa, ummati, ummati, as-salata, as-salata." Ie jari akhir ucapan Rasulullah leq waktune nazaq. Waktu sakratul maut niki. Dendeq pada sangsara dengan nine, dendeq sakiti dengan nine, lindungi dengan nine. Ie maksudne niki. Maksud Rasulullah adalah untuk melindungi dengan nine, tepemuliaq siq Islam niki. Hanya Islam, Bapak Ibu, memuliakan dengan nine. Sampai ne tetaekan di dalam Al-Quran, surat An-Nisa, aran Siti Maryam, surat Maryam. Niki menunjukkan kemuliaan daripada An-Nisa, ndeq naraq surat Ar-Rijal. Niki menunjukkan betapa muliane ibu-ibu. Leq saat nika terus, saq kedua napi? At-tib, minyak sengeh. Ah, niki. Minyak sengeh demenang siq Rasulullah, Bapak Ibu. Leq sopoq waktu araq kanak bajang miskin. Kan kebiasaan leq Mekah, leq Madinah waktu nika lamun dengan merariq harus mame niki nyiepang minyak sengeh. Antiq lumbar tipaq Rasulullah, "Rasulullah, kaji merariq. Laguq ndeq naraq kaji mauq minyak sengeh, ndeq naraq siq kaji beli. Lamun no jemaq jauq botol meq beleq-beleq auq. Beleq-beleq jauq botol meq siq beleqang endah anune, biwihne ne. Jauqne siq penganten niki. Dateng leq pegedengan Rasulullah, bingung penganten niki, "Mbe minyak sengeh gen kutebeng? Kebeleq jauq ku endah ne." Dalem kebingunganne makan meq bingung. Ndeq angenne doang niki laguq tewikanin siq Rasulullah. "Ni bukaq jubahku leq mudi auq ni." Sikine bingung. Sikine bingung, segerah leq mudi mbe naraq jubah anu, masih leq mudi. Bukaq bah jubahku ni, anteq depetan biwih botol meq leq bongkarku, leq bungkaku. Depetanne siq penganten niki. Selun-selun ye ngelek, minyak sengeh Bapak Ibu, lengan bungkak Rasulullah ngelek sampai penoq, sampai paling nganjeng penganten niki. Siq ngguah nyerminan ruan keajaiban, anteq uleq terus, engke uleq wah alun. Maraq nike, Bapak Ibu, siq wayan mujizat Rasulullah. Kemudian saq ketelu adalah wa ju'ilat qurratu aini fis sholati, tejariang kesenangan matangku memandang leq dalem solat. Artine, siq senengangne siq Rasulullah adalah solat. Sengaq waktu solat niki ndeq nuah semendaq Rasulullah, Bapak Ibu, suwe gati. Suwe gatin. Sekalipun salat due rakaat. Leq sopoq waktu Rasulullah tulak lengan berdakwah, leq giliran Aisyah. Aisyah kesusu, nganuq napi? Aiq jamaq, aiq anget-anget sekediq, kemudian tegulaq endah. Ndeqne bercampur teh, ndeq bercampur kupi, ndeq bercampur madu, aiq putih. Demen dateng Rasulullah, anteqne hayain Rasulullah, minem lebai siq Rasulullah, ye paiq. Ye paiq niki. Sengaq napi? Sie geles niki paranne gule pasir. Anteqne sembahyang terus Rasulullah, ngoneqne sembahyang. Leq waktu rukuk sujud, kedengeran rek, rek, rek. Yauq, pire jelo ndeq nuah medaran Rasulullah angkaq ngene laloq suare tiane. Entine doang jaq ko ketuan doang Rasulullah bareh. Anteqne molah ngeloran ni ruti timpal kurme. Demen selesai sembahyang, tempoh Aisyah siq Rasulullah, "Aisyah, ketiq main. Tenginem bareng-bareng auq." Nginem bareng-bareng, nginem lebai siq Rasulullah. Kebiasaan Aisyah, Bapak Ibu, mbe jaq taoqne noloq biwihne Rasulullah leq gelas nike, ye wah taoqne toloq biwihne siq Aisyah. Akhirne, nginem sekediq siq Rasulullah, te nginem siq Aisyah, taoqne, "Seri paiq poiq ni, ni." Memang berembe ndeq paiq dengan tercampur isiq sie. Ya Allah, sie berarti demaku ngoneq. Antin coba lalo tipaq pawon, ternyata gule niki masih tilah. Justru sie niki kurangan. Ye antin beketuan Aisyah, "Pire jelo ndeq duah nyampah, ndeq duah medaran Rasulullah?" "Memang due jelo, telu jelo, Aisyah." "Ye, anteqne maraq beleq laloq suare tian beruq. Si muni beruq jaq ndeqne tian ko, Aisyah. Suaran batu no. Batu gunayang ganjel tianku si sabukinku. Laguq maka ndeq nunas leq Allah Taala, ya Rasulullah. Padahal Rasulullah, Deside Allah Taala bemanik, 'Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda.' Eh, Aisyah, ndeq ku mele tekalahang siq Nabi Sulaiman lemaq leq surge." Laguq ye 1000 pe istri sebiniqanne Sulaiman, ya Rasulullah, kan kalah side wah ni. Side araq siwaq, sebiniqanne 1000. Taoq bi Aisyah, ye beserindaq 1000, Sulaiman no adalah ndeq nuntuk kepentingan mesaq. Artine ndeq nuntuk kepentingan syahwatne untuk membahagiakan sedengan nine si 1000 no. Ye sugih ndeq naraq majain kesugihanne, kesugihanne untuk seluruh umat. Ye no ndeq ku mele tekalahang eraq siq Nabi Sulaiman dalem surge. Sampai maraq nike, Bapak Ibu. Nah, setelah nike datanglah malaikat Jibril. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu yaqra'uka salam. Wa qala innahu ahabba minad dunya thalathan." Assalam niki aran Allah. Allah nyampeang salam tipaq pelingge Rasulullah. Dit ie bebadaq bahwe Allah Taala pun telu demenang leq dunie niki. Napi niki? Pertame adalah lisanan zakir. Innahu ahabba thalathan minad dunya. Pertame adalah lisanan zakir. Biweh si selalu berzikir. Si kedua adalah kalban syakir, ate siq selalu bersyukur. Saq ketelu adalah jasadan alal bala'i sabir, awak isiq sabar menahan berbagai macam balaq. Lisanan zakir niki, Bapak Ibu, memang tiang pelungguh tesuruq zikir lueq-lueq isiq Deside Allah Taala. Lamun ndeq temampu zikir sambil tokol, sambil nganjeng, sambil lampaq, bahkan sambil tindoq. Seande tiang pelungguh ndeq teman tao zikir lisan, ndeq teman tao zikir jinan, zikir arkan, si telu niki, maka Ibnu Athaillah mengatakan, lamun ndeq memang tao mendekatkan diri dengan zikir jinan, dengan zikir ate, maka dekatkanlah diri kepada Allah dengan zikir lisan. Daripada ndeq meq berzikir, dalam arti ente ngelupaq zikir, lebih baik meq ngelupaq Allah leq saat meq berzikir daripada ngelupaq zikir. Bahasan daripada Ibnu Athaillah. Seande ndeq meq bau inget Allah Taala leq waktu meq berzikir no, berarti ente wah ngerapetan diri tipaq Allah Taala dengan biwih. Jadi kan memang seharusnya Bapak Ibu ngerapetan diri dengan biwih kepada Allah, ngerapetan diri dengan ate, ngerapetan diri dengan awak. Laguq lamun ndeq tiang pelungguh bau siq telu macem niki, mene-mene sekeq. Niki artine napi? Dakaq tiang pelungguh lupaq leq Allah Taala, laguq biwih tiang pelungguh mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah, tiang pelungguh akan dekat, akan rapet pada Allah. Ie demenang siq Allah Taala, si penting lisanan zakir. Si kedua adalah kalban syakir, ate siq selalu bersyukur terhadap nikmat Allah. Araq empat kalimat, Bapak Ibu, istilah ilmu tasawuf isiq seringkali kadang-kadang keliru penempatanne sine gunayang siq kaum muslimin. Pertama, sabar. Kedua adalah ridho. Si ketelu syukur, si keempat ikhlas. Niki seringkali kabur. Misalne, tekicanin musibah. Engke, aku ikhlas wah nerimaqne ni. Keliru niki. Napi sebab? Sengaq sabar niki dalam menghadapi musibah, menghadapi ujian, menghadapi balaq. Lamun redho niki dalam menerima, menerima qada qadar Allah. Niki penempatan ridho adalah dalam menerima, menerima qada qadar Allah. Yang ndeq naraq istilah ar-ridha bil qalil. Kemudian syukur dalam menikmati. Syukur dalam menikmati. Sedangkan ikhlas adalah dalam memberi. Jadi lamun menerima balaq misalnya ndeq ikhlas. Menerima balaq adalah dengan ridho. Lamun menyerahkan, memberi untuk Allah Taala adalah ikhlas. Niki kalban syakir. Kemudian saq ketelu niki, wa jasadan alal bala'i sabir. Awak isiq sabar leq waktune menghadapi ujian Allah. Ie demenangne siq Allah Subhanahu wa Taala. Jari, riwayat niki, Bapak Ibu, mengajarkan kepada tiang pelungguh bahwa ternyata cinta niki artine adalah pengamalan napi siq nyebabang tiang pelungguh demen. Demen, sehingga apabila siq demenang tiang pelungguh niki tebait isiq dengan, tiang pelungguh merasa menggah, jari gedek, niki adalah cinta. Maka oleh sebab nikalah, mudah-mudahan tiang pelungguh tekicanin mauq barakah dengan riwayat cinta para sahabat dan cinta Rasulullah serta cintane Allah Subhanahu wa Taala terhadap sesuatu siq araq dunia niki, selapuqne adalah merupakan suatu nilai-nilai ibadah, baik siq berkaitan kance masalah napi hablum minallah dan hablum minannas. Ternyata maraq nikalah cara Rasulullah mengajarkan para sahabat, Bapak Ibu, dan nika yang tiang pelungguh terima secara tasalsul dengan para sahabat, tipaq tabi'in, tabi'it tabi'in, sampai kepada tiang pelungguh mangkin niki adalah dengan para tuan guru tiang pelungguh siq termasuk ulama-ulama tabaqatul akhir, ulama khalaf isiq termasuk mangkin niki sampun tabaqah isiq ke-11, Bapak Ibu. Sehingga ulama salaf adalah sehingga sampai tahun 350 Hijriah. Setelah 350 Hijriah berarti ulama khalaf. Jadi lamun tiang pelungguh ekeng dengan tahun 350 sampai mangkin niki berarti ulama khalaf tabaqahne adalah tabaqah isiq ke-11. Siq ke-11. Jadi, alhamdulillah, Bapak Ibu, tiang pelungguh masih tekicanin bedait siq para kanca para alim ulama, siq jari warasatul anbiya. Jadi, mudah-mudahan Bapak Ibu tiang pelungguh tekicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, bau mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikuti para sahabat, mengikuti para tabi'in, dan mengikuti ulama salafus saleh, mengikuti ulama-ulama khalaf, isiq sampun tiang pelungguh kenal maupun ndeq tiang pelungguh kenal, isiq membimbing tiang pelungguh menuju jalan siq teredaq sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pada akhirnya tiang pelungguh termasuk dalam firman Allah, "Radhiyallahu anhum wa radu anhu, dzalika liman khasyya rabbah." Allah redha terhadap ia dan ia pada redha terhadap Allah. Niki adalah untuk dengan isiq khasyya rabbah, siq takut terhadap Allah. Mudah-mudahan tiang pelungguh termasuk jari golongan hamba Allah isiq takut kepada Allah. Nah, nikilah pengajian tiang pelungguh, Bapak Ibu. Mudah-mudahan naraq manfaatne, naraq barakahne leq tiang pelungguh, dan atas segala kekurangan dan kehilapan tiang nunas maaf sebeleq-beleqne. Kemudian tiang mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك إيمانا قويا وإسلاما وافيا ويقينا صادقا واعتقادا صحيحا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا حلالا وصحة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعل أبداننا خزانة أرزاق الأبدان، وألسنتنا خزانة قلوب أهل الإيمان، وارزقنا لطائف التوحيد وخصائص التمجيد، إنك أنت الله الحميد المجيد، فعال لما تريد برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة وخير الليلة التي قبلها وبعدها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا موفقا مهديا معصوما، وتفرقنا بعد هذا تفرقا موفقا مهديا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين، آمين، ثم آمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وسلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.